The song we're about to sing out, the Lord is near. We come together as one to worship Jesus. Sing out. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, of God, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building His temple here. Sing out, the Lord is near. The Lord inhabits the song of His saints and lives in their praises. The Lord inhabits the song of His saints and lives in their praises. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building His temple here. Sing out, the Lord is near. The Lord inhabits the song of His saints and lives in their praises. The Lord inhabits the song of His saints and lives in their praises. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building His temple here. Sing out, the Lord is near. We come to worship together as one, with music and singing. Rejoice in all that the Father has done. Let's lift up an offering. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King
worship together as one with music and singing. Rejoice in all that the Father has done. Let's lift up an offering. Sing out, the Lord is near. Building a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building His temple here. Sing out, the Lord is near. Sing out. Sing out. Sing out, the Lord is near. Building a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, His glory surrounds us, building His temple here. Building His temple here. Building His temple here. Sing out, the Lord is near. Sing out. Sing out. Good morning. Ja, sauni le tapo ingal le chayao. Vivi ma le lotto e leo tele ai. Amen. A e alu avele tau mafutanga ile. Po o lo tama po ole. Tau fo ia mai se met tau ai al tatu tama. Ai saula ma le tau mafutanga fo ile te luale me le tau molo lo tilo le iai. Ma tu iai. Ai asau fo ile le esel mele ile mafafau. Ia. Ala tu la karango I o ai esel mele sawe. E fa pena fo ile atua. Tato wo fa sanga le ile atua. Ia sila fia mai ele atua lewa. Tato wo mai mo tato loto tato titapua ai. Amen. Awa mafayana tato vivi na ole atua sa ili mai. Po ile mo ile mele na te fai atu. Mele le kale si ai le nei taia tato fai me mo ia. Ile ali ia. Create a clean heart in me, O God, and renew a faithful spirit within me. O Lord, open my lips, and my mouth will tell about your praise. You are not happy with any sacrifice. Otherwise, I will offer one to you. You are not pleased with burnt offerings. The sacrifice pleasing to God is a broken spirit or broken heart. O God, you do not despise a broken and sorrowful heart. Namele inusia ile tuo le loto momo le loto fa maula. Le tuai ia e faya se loto mama moa. Ma ia e fa fo wina se loto mau I tonu ya tea. Tala lava ile loto. O
le me fai e le tua yo tātou loto. Na te whai se me fau le nei ta renew our heart. Leli ia e wha matala mai o ulau ngutu. E ho fo i lau ngutu. E nau i le atua e wha matala mai e le atua o tātou lau ngutu. Lei se le fia vivi be a whai na te langona le anganga o le atua. Tātou te langona lo le anganga o le atua upo le vi inga whamai o fua o tātou lau ngutu e lau watu. Lai whafonga mai. A wawa e le finga ngalo si taulanga. Ana e finga ngalo iai, po ua o watu lapa. Wa e le fie si taulanga mu. O taulanga i le atua, o le loto momo lea. Le atua e te le inosia le loto momo ma le nutu momoia. Ia, o le whamalosi le nao le vi inga le leita e ao. Wa mai o tātou loto i le atua le leita e ao. Sa tātou o mai fu le leiva yaso le leita e ao. Whaalabelabea i le mea i le loto. Au I o lo nofo ai le vi inga ma le tātou mawhitanga relationship le tātou mawhitanga ma le atua. Ia o la tātou wa lala pe i lalo. La usu pese le au fei pese. Ma e te talo a oe. Everyone pray. Ma e whaia e le atua. Give me a new heart. The heart to praise you, to face you, to meet with you. Concentrate on you. Ma fau ai I le atua le leita e au. Yes, Lord. To
Macho tula itapwai na wayai le ramo le siwa.
mato loto le nei chayao e chapwa ya choy. Yes, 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 Lord. Yes, Jesus, Lord, loto mato famanu ya choy. Glory, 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 glory. Eleai se tusamao, Eleai se tusamao. Sing it to him. Tell him. Nothing compares with you. There's none like you. Yes, mato te whasanga tu ya te oe, whasanga e mato wanganga, o mato loto e whasanga ya te oe le nei tai au. Everyone in the house, mato umai le nei tai au, mato te tutu i o luma. Awa oe o le tua, o le babau, o le whababau. Yes. Mama soro kot sotoria masitia mama.
Yes, Lord. Ifoma puno no laufanau le chaya. Macho alalanga. Ia vi ia oe le tua le baba. Ia vi ia oe le tua le chaya. Yes. Mato te whapa o yo. Awai te le inusia. Le tapo inga o le taulanga e le nei tai au e whaia ma le loto wha mawalano. Yes, Lord. Mosora kasa tata. Yes, Lord.
Te au mai upu te tapua I o tātou lau mutu le lei tae au na te whaamatala. O tātou lau mutu I upu le vi inga. Yes, e whaafafonga ina I tātou. Thank you, Holy Spirit. Hiara mako soto. Tala I upolo I man ilele Yes, Yamasoro Kosotoria Mama Sitiria Makoso. Yes, later I'll see at Sotato Lima. Our Elangona and our Biela Talo, Famalo Longa. Besse le Swaffle and now, yes, Suele, Via, Famabao. Yes, Yavia, le Swaffa, yes, Su, le Swaffa, Maloloai. Yara Makoso, Soria Masitiria Mamamas.
mātou le tangata tonu. Sino ia so uma, when you wake up, tātou te whawhitai a le lofa fou. Yes! Ya tu lo bi ingal whawhitai le tuan le. Ia vi ia oe whapapau. Whawhatai le fio lo wanganga mai mātou le nei tai au. Mātou te langona ina oe le tāpua inga. Whawhatai lo suafa le whamalo longa iai mātou le nei tai au. Wa mātou langona ina, wa mātou talia ina i le whātua tua.
Oe o mai mo ina le nei sauninga oe o mamai. Whaafitai lau whaamalolonga lo mātou o tua. Tu mau le vi inga ia te oe. Kalua ina I mātou I lau mana le nei aso iau wa fionga. Te lai le mitsi ma le whaalinga whaongaina. Lau auna. Lau whaamalolonga e alu ma lau wa fionga. Ia vi ia o Yesu le nei tae ao. Tātou wala langa whaatasi amene. Whaatalofa I se ao le nei tae ao. Ia, na tātou walala le ilalo. Tātou tino nofo atua le teimi le nei se I tā le lua. Mea na tātou tutu, ia tātou tutu, a tātou sa whae foi, whaftai le li. Whaftai le foi pese, ia muli mai, e uia na mawalunga ki o tātou pese, whaftai, ia Yesu mea le anganga, ari, tim. Ia le li, ia mea tātou, e ratu e lunga, oso iai, malito ina foi le umaliu, e oso al mea tātou. Whiloa I le tātou mātua le nei tae au, vi ia le li, tai le ta inga wha malolonga le atua, ia o tātou whiloa I fulu nei aso, ia e oso ale la le atua. E pe ia fo ile ai tupua ia, pi o tā tupu fo ile te piua, ai tupua ia, wha malolonga le atua le ngata ia ila ua, a o le tātou e kālesia. Hoi pa I maulunga le au whainga luenga moutu whiltua, tapu inga maua tātou mātua, vi ia le li I mātutua, ta māma tina, ia, lo whaia le tiute whoile le tatalo, tapu ia, tiute mwhaiva le au ngā le lue. Malei le atua mwha manuia I le tātou visenga lea, ia, tele nisi tau sanga mani aso tātou te mafuta I pēa. Ia fo I le sunga I le, talofa le sunga le whaile tusi malon whalitua, e tēnā le fo I visenga o to ina mawhalitua, visenga o te akono, ia, ai maise le lo le tātou a inga le nei tae au, mai e mātutua se io o I whanau. Welcome to our young ones, our youth members, ia tālofa, and welcome to our morning service. Tālofa fo ia I la tō lo mai moina le sauninga o le nei tae au, ia mai fo I o lo mai moa mai le fale, ia tālofa atu le tātou lotu I lau sunga. Ia, ia le li le nei tae au, Pātau nuina le tātou a onga sa, ia o le fo ila tātou wolo le tātou porkalami o le aso. Pasa, se tātou pese, ia le ngata fo ilea ia o le tātou whaafonga I le fionga le atua, tātou talo mo le tātou tamā, Dad Kuki, ia o lea ua. Hauni fo ilea tua whaangala na mea whainga luenga se tulou le leitai au ilona ao. Tātou tatalo, ia mawalo pea ilona malos, ia o le tātou kalamina le aso, se fulfulanga ia whapenatu ile le whaile tus, ia tātou whipese, bless your heart.
this. Okay. Ja, wat veel je het voor in later jou. Ja, wat. Talo fatu ta iyo nei fo isa ya yele lima lo lavali so ifu manuia fo isa siwa tatu mafuta ya ngata ile sauninga ya a o we o lo mai mo mai suelo tusi ile salamo mua yeah. Families and friends, I'd like to welcome you. Kuki Aloalii. Yeah, fai upu nai. Now, tonight fai upu ono, lela fai tau atua. Umona fai tau. Yon suela lau tusi le marek, le ma tai o lona mata upu ethitu.
Salama mua. Ya. Fai tau fai upuna ia, fai tau umaia le ono. Le umi ya. Le umi anta tau aluai ai uma. Ya. Ale ala ole, ami o tonu male. Tangata ami o leanga. Ya, a fai umaua lau tusi, tātou fai tau whaatasi, fai tau. Amu ia le tangata tupe. Milinga e ami o le. Le tu foi o ia i le ala o eangsa. Le no foi o ia i le no fua o e tau e. Ai nau o ia i le tu la fono o Yehova. Ma fau foi o ia i lana tu la fono e ao a tō malipo. O ia foi e whapei o le la au o tuto ina i taftafa o vai. Fua mai o na fua i o na lavata. Le to ulu foi o na lau. Manu ia foi mea umanga te whaia. Le whapea o ea mi o le. Ai pei o puti o saito i la tau wa le lea i le mataki. Le mea le tu ai o ea mi o leanga le wha amasinoga. I le tu fo i tangata ang sala i le wha putuputonga o ea mi o tu. A wawa sila fia i ova le ala o ea mi o tu. Ai whano lava le ala o ea mi o leanga. O le mātai o lona. Mātai o lona mata upo fitu. O fai upo e sifuru ma le wha na fi fai tau. From the New Testament, St. Matthew, chapter 7. Commence reading from verse 1 to verse 14. Mai fai upo mua o le fai upo e sifuru ma le wha. A fai ua maua lau tusi. Tātou fai tau, ia? Aua tau te whamasino atu. Ina nei whamasino ina o tau. Wao le whamasino tau te whamasino atu ai. E whamasino ina ai o tau. O le fua foi tau te tuina atu. E toi fua ina mai atu. Se ale mea e te ai atu ai se fasila au le mata o lous. Ai te le iloa o e le utupoto i lou lava mata. Whapewhia fo ina e whai atu i lous. Tu maia, so o ese fasila au i lou mata. Pa uta foi, o i lou lava mata le utupoto. O e nā le pepelo, i e motu a i le utupoto i lou lava mata. O ena e loa le ai leo na e wese ina atu le fasila au le mata o lo uso. A ua foito te abatu me pa ia i uli. A ua foito te la foa au tau penila i lumo pua. Ne i lātou soli ai o lātou vai, maliliu mai, i le sai ai o tau. I o tau o le atu, on foina mai ai lea i a te o tau. I o tau sa ili, on o tau mau ai lea. I o tau tu i atu, on o tau ina mai ai lea i a te o tau. Wa ai se o le atu, e mau ai ia. O le sa ili foi, e loa ia. Toina fo i le tu yatu. Wai fo i se tangata o tau pe a o le mai lo na tali i se arit. Na te vane e ia te ia se maa. A o le mai ia fo i se. Na te vane e ia te ia se ngata. O le nei o tau e leanga. A whaiwa i loe o tau o na amatu mea le lei ma o tau whanau. I le sili eo na fo ina mai o lo o tau ta maa o i le langi o mea le lei i eo le ati i a te ia. O mea uma fo i tau te loto i ai e whai e tangata i a te o tau. I whape lava na o tau whai i a te i la tau. O wala tu la fono lea ma le au perfeta. I o tu lua watu i whai te toa ba piapi. A wai ba tele le whai te toa. E lau tele fo i le ala e tau watu i le mala ia. To telefo i lato o e ui atu. A wai wa api le whai toa. E lai titi fo i le ala e tau watu i le olo.
E to ai titi fo i lātou o e maua. Ole talanoa I lou manganga fo I le nei tae au. Ona wa onga ia Yesu ua fa atoa Yesu le tu la fono na au mai e le atua ia Israelu po Iuteia. Ona e whae ngoele au tusi ole tu la fono aulo. Onga la neia Yesu e mana ia e whaamatala mai ia I tātou. Le loto le atua I le tangata usai. O te fia tala noa lai lo fina ngalo I le nei tae au I se tama I fasilaina whaapea. Enjoy to obey. Pe nau, pe fia, e ustai le atua. Ona, nanga salal tangata I le ustai. That's why man faced sin. And man faced the consequences of sin because of disobedience. Ufasanga le tangata ile whaingata ona ole le ustai. Ua whaasanga vo ilal tangata ile taui ole le ustai. So whether you like it or not, if a sanga yata to me nei, ai ole au ngā lea ole, hava noa lea wa e whaafonga mai ai, ina ia tātou iloa. Langa e alana u whatu ia nau pe fia fiaustai. Onai, o te tala not for you to oil the difference of how the Jews obey the law. Fai mele tala le tuspa ia o le whanua voi lea I na tuu iai a tamu ma eva. Ma le tala le atua na whai iai. E te lua a ai la au uma. Ai tasi ale la au e te lua pa iai. Awe te lua ai ai. Langa e whaile tangata. Ua tulia satani mai polus felo mai le nofo ali I o le atua. Ua sila fia fo I le atua. E me lela a sau satani e whai I le tangata lela a whai. Because if you ask the question, why God planted this different tree? And he said, don't touch it. Avaite fasili po le almena la into to le atua la au lea. E awole aya. It tells us God has a do not for us, for our safety. Le aua le atua. Le winga le tala voi lea, po le ale tele o mea I watu umai e manui al tangata.
ia malama le tangata i le mea tau whaaleanga le ti apolo lea e tau mawhai e. The devil is trying to deceive man. Pete saua le lotu, tau mawhai ale fili e whaalawelawe, vai ai o le whanua lea e. Mantua fo ina ngasala ro tangata tuli ese mal whanua lea. Ana latu yele ngata. Evalna tingana ilo le ngata o le lotu le te sau iai. Ai tolo na ilo vai. Ai o le tāua ia o le toto ina i le atua le la au lea i le whatoanga. Mo le pui ngā tātou, mo le lawe inga o tātou. E soto lona mta upe lua sifuru na ia i umale tu la fono e sifuru lena au mai ia mose. Ai whaitau nei la tu la fono lina, e sifuru tu la fono. There are 7 hours. E fitu aua mai sifuru tu la fono. Lona winga, e tolu tu la fono le aise aua. But the 7s do not. Nana e walo tua, I me whai do not. Be very careful. O ina e tau mai ai a tātou. Ia e manao le tua pui tātou. O le winga tala voi lea. Aua tātou te so na o i le lalo langi le nei. O le mole meo le saolo tonga le lalo langi. It's a deceiving spirit. Mo meo le angangai. Na te tau mawhai e whaase se tātou. A le ai nei ni aua o lou soifua. Ia, oka o kai o le tele i o pi o ngama. Masi o ngama. Ai leini ma onga. Mo le ma naia o le iloa e iai aua i lou o langa. For you to learn how to discipline yourself. Wa au mai la le tū lafun. Ia. O le Ioane o lona mata upu e valu. Tusia e ina i lo au. E te alatu fai tau sanga fau. A o loo iai le tala i le. I le fafine vo i lea. Le alta o le fafine. Le na ave ia Yesu e atamalo e tau ai maa. Ja, dat vervinden talitali. O talitali, Ja. Na o tu leo tangata ia Yesu, o tangata nei. O tangata la tau te ilole. Tu la fono. Au ole muli, o il muli lua. Ja. O mai lo le mama. Failo ia Yesu.
Ia Yesu o le asautala. Na matou maua le fafine lea. O mulilua. A o le tangata mulilua. Ua umo na fai mai i eile tū la fono mose. E tau ai i oti. A lea matou te fia whaalongo. O lea sautala. Whailo le tala lea Yesu. A whai o iai i le asole nā, i le awali i e o mai. Se tangata le ai sananga sala. Yeah. You are free to kill this woman. Mai na tala tu spai tu singa yoni. They heard from their conscience. Walato langona mai olato loto. E ia la to wanga sala mulilua. A mulilua ia. O mulilua le fatino ina. Ai fatino le loto. Pai tu no le wo. Ona. Olona winga na whaapena na ola e tangata nei le tū la fono. Ua fia mulilua. Al whala me lave e fefe i le oti. E fefe i le whaasalanga. Ona wa ailo leo Yesu ina ua liutino tangata le atua. Mafio mai o ia e ana le tū la fono. E tau i tangata na ave i ele tū la fono. E leo le tu ai ngā usita ile na e usita i ele tū la fono. Ua fia ngā oi. Ai fefe le whaasalanga. Ua fia whasioti tangata. But they scared. I le whaasalanga. They're afraid. Langa atutongi le sala. Talusia e leo oti atutongi le sala. O tātou o tangata o nuese. E leo tātou na au mai ele tū la fono mose. But Christ present langa tū la fono i le ato atoa monu ese. The completion of his law has been given to the Gentiles. Wa au mai lai nu ese.
o tausi wha nu ese wha iu taia nu ese le tu la fono. Pei ua ola wha pe nal tangata. Ua fia kia I along ko alua. Al wha la vela ve whal pui pui ai. Me voile na. E tele ai na o mai tangata e leini o la tau loto e lo lotu ai. That's why Gentiles me o tangata nu e se po il mele fiwa tau wha malama lama nei mea o le wha I poiponga. Hala wha ingo fia I anga divorce. It seems like people don't care. Alma nei ai o le tala le atua le ai. Tau tala I le salamo. I le whai upuna nai ono. Wha mai ua sila fia e le atua. Le ala o e ami o tonu. God knows the ways of the righteousness. A o le ala o e anga sala. E whano. A fia la le tangata e ustai I le atua mailo na loto. God will show the ways of the righteous. Wala na e tu ai le atua I le loto. Ona pe e va ai matolo ua nganga I whawhanonga o lalangi. Like God shows and revealed to me whangoinga lalangi. And the deceiving spirit is trying to destroy the church. Whawhanoina lalangi. A o lea nganga tau whaasase. Lea tau mawhai lava I le angale. Le lotu a Yesu. Wa matai nao mai le lotu. Pe e whawholinga lo lanto o mai e tapua I le atua. And the truth will set you free. That's why I always say this. Don't just come to church. Love the Lord with all your heart, all your mind, all your strength. Fia mo'ia I le atua. Fia ustai I le atua. Moni ai au le lei lo to alua. Ai, ma ngai o lo ustai lo ko alua onga. Obedience to that covenant, the marriage covenant. Isaiah. E te le au le lei ai pea, e whaasola na matua. And your spouse will look at you different. And if that love is not
from that governance of marriage, something wrong will happen. O le mea la sili ona le mana ia. Lo tātou pongi sā i ala. O tangata mi o leanga. Mena leina a matar salamu mele. Blessed are those. Amuia le tangata e. Ele savali. Filifilinga e a mi o leanga. The counsel of the wicked. O le wingo le tala voi neo, o ala o lea mi o leanga, e la tau te tautala. Deceiving spirit plan things. The counsel of the wicked, they plan how to destroy the church. Fia fai poipo. Ai le malama i le whengainga le la fai. O le whengainga le fai poiponga. O le atau Yesu malana e kalesia. Le tausile o le whengainga le na. O Yesu e alofa. Ai usitai le kalesia. Afai o le counsel of the wicked, e kau ka kala whape ngama plan whape na. Be wise, church. Mai e amu ia tangata e le savali le filinga e amiole. E le tu fo'ilo na vai i le ala o e angasala. E le nofo fo'ilo na fo le au mui mui. O inae te wa aia tu ai i plans nei a le ami o leanga. So le e makua i fai whaalele i a plans a le ami o leanga. Nei e ioli. Salamon nai. Fi wo ilen faile a onga taitai. Tots fuluon. Psalm 36. Ai maita vita. O mea lale ma fau yei tangata mi o leanga. O la tau ngai o inga lai fai. Fa maita vita e iloe lo loto. E pelengi mai mea tangata mi o leanga. E maua umai le loto o tangata o le atua. Me lalena. O lai fafau a mea kiasi. E le iloa kiasi. O lai o ma le loto. E saia. Na ana tu mai au na manu hoia. E vai ai le luatua kiasi. Na manu alueta ele vai. Papea si papea mai foi. Wa vai lau vai atu tele mela sau mana man. Ta beli tio fai mai ta vita. Ta vale lungal moengal tanga ta mi oleanga mau na manatu. La ta vale lungal moengal fai mai. Ko se lor ko inga le ki ia lo. E lei loa. O lai le loto o tangata o le atua.
Ai le mala mai tanga tabi o lenga. Ya lua ya le atoa. Ya le la wa alura man ai muli atoa kias. Se mai sta mel nale. Wa voi na sau mana me ave ya. Elisa ya ai. Fa te se le ai, te le mana se mea. Tutua ya leo. Kia si lama fa pea. Ele ferme leo ki nga fa malo lo mai ai. Muli ya. Na man. Amai lo ya na malu ya. Ofuma. Mo te ia. Kia sile maulu mai fai toa. Ai fai atu tangata o le atua. Se sa ai. Mai kia tiri atu se mea sa unafunofu tu e fafue ai tatou. E te le ilona lua o molo uloto. That's why I enjoy loving to obey God. Why? Langa e loa e fai e mo meo kalinga, godly ears o lo loto e kei loa ai. E fiu lau wha ngau e exercise mai whawhavoe kei loa uma kuale. A e fia ne te ustai le tua. Your hearts have godly ears for you to know the situations of your kids, of your marriage. Like vale mai tangata mio leanga. Ai maua umai le loto tangata o le tua. Na te le wa whapea. Pena kaua o se si o koi. Le ai. When God speaks to me, le lau ufai atu I le atua. Of time o lau upu. And God said, tell the church, love to obey me. Enjoy in obedience to God. We have used that too. Langa e fitu awol tu lafo. Ai o mai tangata u stai tu lafo. Ato tele malama il menga le awa. Mo vole va ai el tau single tu la fono. La to te fe il tau I pe ale sta I tangata tu la fono. E la to tele over ai. Pe a pe au sta I la to loto. Ia tino mai fafo le loto lea. E sta ia fia e sta. Fai so ngai loko. Hapa ala varkasi. Makele mangoa. Fai so ngai fercipi. Ya ala fai atu al tama. Ei, fercipi ala kukaro ungu Tango lo le solo mata. E arul tino. Ai ngofo loko. E le iloa. E ka felmel nga. Ila fanga. I'm telling you, young people. If you don't really obey God while you are strong, whatever you do wrong,
You'll spread out to your kids, to the coming generation. Amen. Pavan man na ye tala Jerusalem. Melna lena fai mai amuia. E fia tangata. Pe a le tu o na vai. I kulanga o tangata sala. Pe a le ngofo o tangata tawemu. A ia pei o le la aue. Toi, tafol vai taf e fua. Oi di tangata fia uska ile tu. Ai sea, fai mai fai tau ila na tu la folo e ma fau ila na tu la folo. Au. Marpo. Ale tuspa ia. Whatever. Muharu alua faita ngā tuspa ia. Mai. Tu se fitu. Wa uma. Mo faika wal mea ngā. Wa uma vo ina u faita wal mea ngā. Wa uma vo ina faita u. Ya mata learn tusi. Iwana na fia tangata la unga. Ai tu tuspa ia. Nangole mea, e lenga le faitau, ma fau ia. Nangai, o te mawhai au mea ia whase telo ka ma fau. How can I love my wife? Ia batu le whetau I lo ma fau. Ele fa kaui. Fai me tuspa ia. Fai ngai ngau Yesu mara le kalesia. It doesn't make sense to me. Mena mana yaile fai tau ma fau. Ai se ava mai. A wae sila fia ele atua. Le ala o tangata mi o tonu. E leise me tu fua e un nome sona pongai. Me io a tatou wa ai ele ma fai o whanau, fa le tonu o a inga. E ane kos, e ale menga maka mai ai. E a whesilia tu nefa mai, o a ui ol fai tau i ala ukuspa ia, fai tau ma fau. Don't just read, think, pray, ask the Holy Spirit for the revelation of the word. Wa ona e mas nga e loa pe atala no le nga pa ia kuspa ia. Oka. Young people, okay, famoi more kukol. Learn how to be with the Spirit of God. That's why God give birth to our spirit. Melenga laina fa now for wina tatou I le nganga. Langa o le atua o le nganga. O tangata whanau fō. Na whanau mai lon ta mā malon tina. I le loto lon ta mā. I le toto lon ta mā. Ma le manga o lon ta mā. Leu tanu atu li ana mta mua. A o le taimi ana e tau tino o Yesu lo wali.
O le taimi ana e tali tonu ai. Na whaatuwina mai Iesu e whaaku oilu. Mai leo langa o le oti. I leo laina o leola. A leola nga. Ese mal, no ese. O leola leo te whai atu ai. O leola e tau e kuspa ia o le malama lama o Keriso. O le malama lama nga, whamai, e le ma whai al pongi sao kali. Te ofas kerisiano na te le malama lama le melea. O whaaleanga le, ka le sia Iesu. Ona, e whaale o ngau le ka le sia i le ola lea. I le ola lea. Nga o le ola e ai mea ai. Ma ola i tupe. Ma ola i mea o tino. Ai leo mga o i le ola o le ma lama lama. E le mwhai el po i saunga. Ava il te mili nei. Whainga mea. Taungata mea. Me voile wa ui ai e tangata, even the church, wa ui e pelengi whaale tino. E whai e le lotu. Haizea, la tau te leo mana o i le ola le tau o le malama lama o Keriso. Ka wale mea, ia maua kupe, ia healthy tingo. Hai leise winga healthy tingo, ai pong salva ai, il mea pong sal fili le ai. Hallelujah. Mele e ta ua ile, whaitau ma whauwhau. E ala na whaitau, ia malama lo ma whauwhau. E ala na e ma whauwhau, inga ia e malama lo anganga, ile anganga o le atua. From your ears to your mind, from your mind to your spirit, from your spirit to the Spirit of God. Are you okay? The understanding of the Word of God, o le umalama lama i le fionga le atua, o le koneki inga o lo tangata, a ngai lo tangata le whangau fou, a ngai le tua. Aftai pe amana yala waonga. Te o le saun me pongi sa lala. Even politics trying to destroy the church. The church. O le tau tinonga. E lenga o le aso lenga e talia Yesu. O le mea tau tinonga e whai aso uma. Lau tau tinonga. Wake up in the morning and celebrate Jesus. O lau tau tinonga na o Yesu o lo wali. O Yesu o lo wali. Tali tonu i le loto. Aisea. O le aso o mana ia. O le aso fo utawoti. Nā so maua mea. Nā so confused. But e mana o mia lau tau tino, tali tonu, aso uma. Nanga ole ola le te mana o mia. E lenga ole ola e manga mangava aile, le ai. Ole ola langa lae whaasanga malpongsa. Al pongsa. Na te whaalenga ina le ala o le tangata biaton. But thank God we have the word. But read
and think. Ava pe o umana e whaitau wai, toi whaitau. Ava o umana e whaitau wai, toi whaitau. Whaitau se ia masani lo ma whau ma lo loto. E ke whesili le atua. Haisea. Ele ilama mose. Na tu uial tu la fono. Whakali umame se ili tunu tangata le atua. Lea usau Yesu. Whai mai lo leo Yesu. Ia mea e tolu i antu wai lolo tatou lotu. Te vaile, tanga i eile. Mateio. Elana. Manau Yesu e. Ilana. Tula fono. Pe te ustai mea na whai mai ei mose. Malau perfecta. Mua. Ia e loa le whaamasinonga lea. Pe ia e loa tali le whaamasinonga lea. O mea lelei malava. E te manao e whai mai ia te oe. Ia e whai e lesi tangata. Te e whaafafonga mai. O le manuia o le tangata usitai fia usitai I le atua. Na te iloa malama mea. Le lei e te manao e whai mai ia te oe. E te whai ai leisi tangata. A wafoi. O tātou tau te manana o e whai mai mele lei ia tātou. But the completions of God's blessings, mo le whaamanuianga o le tangata usitai monia I le atua. Nga ke whaia I leisi tangata, mea lelei e mga e whai mai ia keia. And that's a judgment. If you don't really know that judgment, it's hard for you to stand before the judgments of God. A ele I loa whai le whaamasinonga lea. Whainkanga e kū le whaamasinonga lea tu. O le wingo le tala. O le proof le I loa ai. E ke usika I mo ia Yesu. Hallelujah. I watched the Facebook and I feel sorry for those like that they were ayakul melai har savali. Te mafau e tufa ia ile upu le atua. Ia malama le tangata ilang savalinga le savali ai. A wafo I ole mele lei le te mana e whai mai ia te oi. A e loa nei whai leisi tangata. You will be surrounded with melelei. What I mean is, the more you do good things to others, oro kangakuru ngai kulei mele angar fili. Mamao maoi.
Hallelujah. Fia leo le atua. E te malama ina na whaamasino. Isaiah. Nga sau le atua e mai umame lei. He gave his life. So why don't we give our lives for others? A fai o le alofa le o le atua o sau sa saa mai lona soifua. A fai o lewa e sila fia. Ai se halme a lenga le sa saa loka ola mo le stangata. Na e whaapelia, ko i sui ar ka kolo kusuri. Se ka wai wahami o le lei o marko o kere. O le tele aro kako sa saa atu me le lei. O lo wa e kufo i le ala o le o e anga sala. A whaape ko a lima o friends e lunga o Facebook, e kukusa le lei a kou kalavale, ala e whai lunga o Facebook. O kou whaalata mai ngale ngā o mea leanga. And one day you'll face the judgments of God. E loang e. Whai aku se mele lei. Whapei o ngā e mga oe. Whai mai e se mele lei a te oe. Makato whaama mau inga. Le ala o ea ngasala. Le ngofoa o he tau emu. Le whiriwhilinga ea mio leanga. The more you ke whaalongo i whiriwhilinga ea mio leanga. I te whaalongo laka mai uma ea mio leanga i lo whale. Obedience to God. O lo tango le whai aku le mea le lei. Mua e le ngata i te mga o ia whai mai le mea le lei. Ia tu lei aku le. Le ala o ea ngasala. Le ngofoa o e tau emu. Whiwhiringa ea mea leanga. A whai umaroko wheresipi kou kalangoro i muimuinga. La te alu al kou whale, a ke le ronga uka vale umakua e muri aku iokua. E tau loa e kau wha malo si le si uso ma e. E te alu al whale ai wakua me le le. Nanga e te loa whai wha masinonga a le atua. Pa voi al melna. O wha masinonga na. E te vai mua i le mela e leanga o lo mata. O le winga o le tala voi lea. E le manga ia le mele o lo kango ku whasa o le maka o le si. A o le so mo lo ka maka. E te loe, a tango nei e ule mele e lo mata. Mai fa oh so le la u lo at o so le mangua o ke le lo ni si me manga ya ku le. That's a judgment. Langai tatu le lo fa fa si longa le. Mana le tatu te ave me pa ia I me le pa ia. Ma I mauka ko penginga a mi pua. Ma I mau tatu me le leie fa leanga e. Me leanga. Tailo ia mu io e tele mata Facebook, but I watch Facebook.
Hau vai tu me le sa vali ai tanga tama. Ya o ya lo talava nali. Le fait lo tan sa tang me te o pastor nga ke le si la fiel me le ko lo vai. La na ko lo vai se vai le fa. O lo wa te vang fa ka. Kene ku wai. Because I know the judgments of God. E solo mo so mo le no makanga ulo le ku lo uso le we me le fa le to. O te le anu la fa singo lo uso. Ai o te anu e fai se me le lo uso fa pe yo o i lo le me o fai le tua. Lo ola. Mai lo le tua ia te. Manguia ngal tanga te. Fia uska. Ele alu e fa masingo tangata. Ai te ke mo ia. Ngalo e lo le ai le mele o fai le tua ia ke oi. For you to help others. Ole lotu. Either very faingo fie or very fainga ka. Tātou te le fia lau sa i le atua. O le makua i whainga ka o le loko. E no fotua i lalo i alefa mai. A o le pese la. I ngai ka mai ki la pepete. A la ufa sidik oi. Tia o le awa. O le awa le kufanga le kau kukule. E te makur ka vale mai ale mea le amio leanga. Ai te lea ia e whape, lea wa sole. Se amu ia la le au vaa sole ka te wa e kone ngau i lea li. E sea viu se wa ai ei. Ana vai atu. Na no fol ko e ngofo mahiki lai o le piko o le pea se me kalango le poulan. Iki lau lauli. Lauli i whaale ko ngunga mua lau laso. Na no uwa ai atu e wha. Wa ule manga ako e o mai ko inga kakale lau loko. But you know that day, I preached the gospel and saved that man. Whai maftanga lau matua sa ko inga me te. Amole mole pe mo se kai mai ka ika fa amole mole. Ma male I masa fa I ai li sui fa ka konfoi. I look at him, he was crying. O va pe. O kamangi ele kangi sa kala sis. Ma fai mai ya te au. Amole mole sunga le o. Ele o e kan ia makau de kala nga ele o ke le malam lampo la le winga langka o la ngona le me o faia ele to a mai lo loto sa wal ngai la uli fa alo makaru le langi a fa makala le leia ia ile a fionga le atu fia le usta ile fionga le atu fia usta ile atu o mai lan fanau o mai fanau o lan fanau ka fe mai ale manguia ai ja a fia usta ile ri o tele I ai se me leanga ia ke ia. E na over ai I le me leanga na ia te au. Na ave ese le atua. That's how I help him.
Afkai leli. Iwa vai lana maurau li i lele ngofo mai. Fia. Eu sta i leto. Na vailia. E la kusa o al penginga ile. Ile avele uli. E lua kusa o al me pa ia i tangata pa ia. E mena le, e tai kuke leo sta i lo ile ali. O le mai maui o me pa ia. Lua. Fia meu sta i le ali. That's the ask that God will answer. That's the knock that God will open. That's the seek that God will reveal to you. Wa vau tanu masani umar tala lea. Toi. O fasili. O ai la ku. O ai le oe. O lo ingo tala kui uma. People ask. People knock. People seek. God will open. God will answer. But the question is, answer yake. E kali yake. E kakala fai ko yake. Those who obey the golden rules of Jesus. When you knock, he will open. Mavu tama sandi vo ye. Pa longo itala la kirsiano. Alo luape ole tali le atua. Alo luape ole tala maya. Alo luape ole tu sabe te kirsiano. Ai le fia nge ke uskai. Ai tia. Langol mele le usau Yesu. He came to put together the law, the prophets, and Jesus. Mosau Yesu aku fakasi uma mei lalo ya keia. E ma fainga e ustad kula fango e ale ustad kula ya Yesu. Ye o kirmea e ke fiu ko ye. Love your wife because of Jesus. Love your kids because of Jesus. Do your calling because of Jesus. Ya Yesu. Ke langa o tangata e elo luan lelong experience.
Ti tilo mama ilang mangi farsa yalang ol farsala ola ke farsa o ka to le ol kwali leia al mangi ya le faya fai o Yesu faya fai o Yesu faya austa na pele o fai atu na mai utai austa le o ska mo inga mga o ile ko ya lela o fai atu lo Yesu pa foi le wo mai ngai wo le ska fingere mo mai lo mama la tau ai fing fakti Yesu a fai le sanga sala tongin ma wo ku wo la le mengale ko ngi ai mai wala ngona wala tau loto fuati aifo afa matala melna nga fia muri lua foi la ko al fala vela fe fe ka ai la ko ma na vai le or tu ai ngau sita nga le usta ai eu stai ona o le fefe. Like I wish sau tangata ilona vala wina sau malonga loko i le atua. Aja, e ke mile lei. E fakte mi wa ile fia. Fai me ai. Ai mai sal melo va to fa ma muloku le. Ya matalo le mai ele vale fu ni fa ha. No winga. Now mai tanga tau sitai. Ona yel mafu anga vo ile ele o la to loto ile atua. Masalo ai wasi ia ilunga la ko kulanga. Ko we lo ai la to. Ko soingi la ko konga ma, faingi la ko sua ma, faingi la ko kusi. Ya nga pi o le mea. Vai atu lo ele mo il loto. Hallelujah. Yo e fa matala ia vo nai. Ia fia il mako ai nga fa longo ia uka. O wo ol mele o lo wala. Si ia ulunga yo. Ar fa se au langa fa ia mako ilalo. Fa pea tangata ayu ke fia. Wakua ia uika. Ngau sau ele ma se me ngau sau ma. Ko ma. Fai mai lo loko. Ma ko ai musu nge ko ai ngame. Fili nga e a violanga. O le ala e sa vali tanga tangsa. Mango fora o kawe. Ele longa fai. Ko ke le apostolo. E ala. Ia piua lo taloko fia ilere. Pe whawhetai mai, se si pele whawhetai mai. I'm not looking for whawhetai. Na. O tō kamale tu aku. O le aso wola, o le aso woki. Kile mga whamakala nga mea ki oi.
Because I'm not after any. I want to obey God. Fulfill my calling. Aisha, sole. O ka oko i le menga, o ka oko i le asonga over ai. O wha malo lor tangata o lo ai. Wha mailo o roto. Wa leva ke lenga o loku sole lefa ka o loa oe. I didn't know that I know you. Can you help me to know you more? I'm telling you, I'm leading my ministry. I'm still seeking to know more. That's why when I read the Bible, it's really new to me every day. Because I read and I think and I ask. Fai mai lea tua. E ke usika I mo ilo. Te kui mai au kariak, au kala. E ke ole mai au kariak. E ke sa iri mai ai. Vaku ia ki oi. Whapea sole. Hale tele i o tangata ve mai kui. I o tangata whatu ila tau pese. Tutui. Esa aleluia. E olo ina whai mai Yesu i ata ita. Sa o lor tala, watamaha. Sa ka whapeaka ika o lwhia kui am kui. O lwhia kui am kui. A ele ai, ele valea lea kua. Sau ia su e wha aulor tu la fono mana u perfecta. Whai mai lo le i ata atou. O tangata o kowe lauska i kula fongole. O kuai ala kui ala kakala ia. Hallelujah. Teilo e tangata usi tai le lei moi le atua. Tole. E ai vai ngel fingol talanga. Ai foi se tangata o tou pe a ole mai sona tali sa reto. E na te vane ia te yesema. A pele. No wingala. A fai ole tangaka vale lea. Ai nga kele vese mai longa kali. Fe lai me fai mai le tu ia te ita. Pe a kaustai. Fe ustai. Pawan me, e alanga whake mawhau, whai tau mawhau. Ia I lopo largo I ngau sura I ke usika ia. Pafu I sauru whonga kai, o ngā uior kai. Ai ale me saua mai oma komumu. Whai tonga I whongo. E rei loa. Ea, te mga e valele a kua e wakulang kari se maa. Hallelujah. Lono tolu. Ulava me tolu ia se ia. O le mele na sau Yesu e fai. O le wha auloina o le tūla fono, ma le au perfecta. A te loi, o sau Yesu o wha ala I kia ia le au ala. O le wingo le tala voi lea. O taimia na ustai ai I utai le tūla fono. O le halua, ewa lai, yang kek whikau yo, lakwa, e halua kusape.
Ora kai mingi, wālua ma vai o ike ua. E suru ngari. Langai e o alfa talingo Yesu. Christians question the coming of Christ. O whalongo ai kala isi tangata. Papea. Ele o tō mawhau vai o ele nao e whaatali. Whato awhai awha. Whato awhai awha. No nofo. Fia moe atu lea. Whapea o ele o whaiangi kala ngame. E al melei nei. Fatali. O a whea ea. Patu o whaitau wela o. Vera na whaitau wai wha mai e. O le atunu pitisina tele mo salemi la ilo Indonesia. A whai mai. Wa wena au kerisiango Indonesia mo salemi. 2 milionga e. Ang maror kausak. Whapea le whainga Indonesia. Au whaikau, wawa kunga. E 2 salau milionga in. Whapelongi ko salau kausak. O te rau whaku whai mai koe te lau kautang. Ai wakur ngā luenga lela a whai. Eisa, langai whaakari e su te iso ole. Ia le aia se tangata kari se se aku le atua pe a whai mai. La minga le kari aia su. Al manga ia al melia e whakalika. E ia sau ngangi. Mena le lei leu stai mai le loto. A sau ngai le loto. E sau ole whakalia ku Yesu. Ia le li. E lua loa sa sai ke lua le whakau mai Yesu le loko. E le koe fia loko no. Ale ole ngai lua lo fo ia so ke fiwa. Aleluia. Ai ta vale ku la lo ngofolo. Aleluia. Ya umorol aleluia. Aleluia. Avo aso ia asiva ngela o Pentecosto. Alo lua. Tato wala mai lalo. Ia fai ala le lalo. Mutala inu. Le tua lo tu noa o le tua e va pia pilala. Langa kango lo ye tu fa au lo kula fo. A maktalonga e fasili pe alo lo to le fa. Are you really enjoy praying? Are you really enjoy fasting? Or you just follow the program? That's why the church is full of programs. Pa como le loco por calame. Sei longa fai por calame. Fa como vai ganga. Ela ilong por calame. Ko fa so fu mangu ela sang fu.
pei ua fia ia enjoy ia tangata tapua i le atua. E makua i sisea i singi maka au sisiringa. Ali an fai tau mafau. Langa o leo wana. Pa solo ainga. Pa piapi. Nga e vai atu kai mai a kuki. Alo luava kua mai marisi man. Alo luava kua koea oe. Aisia. Nga e whangau ko kasi. Nga e ola ko kasi. Kia oki ko kasi fo. E te watu, o kau whai mea i lesi vai. A pese ingo kia inga oi. Wapia pila. The road is narrow. A mata loonga e fesilia oi lo lotu. Ngā halo uloto ilo ualu o kitapua i le atua. Ngā halo uloto inga ua o angapongi. Ngā halo uloto inga ua whailo uvala au inga. Ngā halo uloto inga ua uwhaasanga i mea whainga tā. Melana, e ki ngā mea, ai whai mai pauro. Olo oli leali. Ia oi a oli e ki ngā mea. Whango olo whaitaranga e paulo. Olo uolai, ke riso. E woki, manguia. Nga te le mga e whai manguia i longola. Mga e whai pe auki. Ai asa vali. Ke riso asa vali. Whatever situation. Po ati ngā. Ke riso asa vali. Aisia. Wa va kwa wa nero e ale. Wala iki kia ngale. Wa va kwa koe a oe. Le fai fe au ngai fa moi moi au va kua. Pe au tia oe. O lo to lua nga ma ngai ale lua fsia ma lua talo. E va kwa o kia kuia. Ale te lua nga oe. Lesa pui mai fa nauma. Tausi mai fa ngauma. Fai o ka oful. Alo lava ku. Wa vai ki ngalbe. But for you to see the narrow road, for you to focus to Jesus alone. Hai saula. Hai so mai lotu. Fa malo ma fau. Afe ese le la pisi. Focus. Was one day you'll walk the narrow road. Ama. Sorry. Ka vai tau te oe. A wai va pia pil fai toa. E la uititi fo i le ala tau watu i le ola. To i titi fo i la tau. O e maua. Na si fesili a lea, ea, e ke la vele au maua. Ana mele si e lo lima mai fatu i le atua. Paftai le avanou o maua. Fatu i le atua. Thank God for the opportunity we have. Au te vai me uko ngai. Come on, don't look back. Focus to the future. Po le ale vai te le wana. Hawa e loava ai a te oe malou loto. I le ustai. I le atua. Hallelujah. So se mea la te whai.
e te tanga ia ne ai lo loto. Ina ne whaaleanga tātou ele, whiriwhilinga e a mioleanga. Ina ne whaaleanga tātou i hala o e a mioleanga. Mano whoa o e tau emu. A ia tātou nau lana tūlafo. Ina ia tātou te tupu pei o le la au. E te tō e tawhatafa o e tafa. Whai mai au wā ua sila fia i e ova. Le ala o e a miuta. Let's all stand. Father, we thank you for today. If you whawhitai le atua, te mana o te sau te whawhitai lumai, then you come to the front here. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Elai
Tala tu lo loto mai whawhitai atu letu. Open your heart from the heart of thanksgiving. E whawhitai atu letu. Whawhitai atu le upu mo oe maa. Tu ile tu ile manuia lana upu mo oi ma after ya tu ile nganga pa ia na te feta la ia le upu ya te oi. Thank God for the Holy Spirit that speaks the word to you, the revelation of the word to your heart. Hallelujah. Sing. Leai se tu Sabaoth. Leai se tu Sabaoth. Leai se tu Sabaoth. Ia via oe, via lo lelei. Leai se tu Sabaoth. Leai se tu Sabaoth. Leai se tu Sabaoth. Ia via oe, via lo lelei. One more time. Leai se tu Sabaoth. Leai se tu Sabaoth. Ia via oe, via lo lelei. Taylor, Ba'i Fapitoa. Your special touch, Lord Jesus. Ta'i Ba'i Mailo ao yo mātou lotu. Le suia yo mātou lotu. Le tupu ai le oli yo mātou lotu. What a good God. Lo fina ngalo fata mai te opo ai mātou lau whana. Mātou te o mau manuia i neas. Father, I speak your blessings upon your church, upon your people. Deliverance and healing in the name of Jesus. Ina tu lau kalesia o mau manuia. Lau puipuinga, lau whaamalo longa mātou te tau tala i pēa. Aua whaautai le alofa maleanga le lei. Avtai le whaamanga loina i mātou. Me mātou te iloa, me mātou te le iloa. O asa se o le savalinga. Avtai lo toto pa ia Yesu Christ. Tuina tu lawa kalesia. Ia mātou lunga lo manuia le atua le tama. Le alofa o keriso. Tomu e silsiles. O le mafutanga malo o nganga pa ia. Ne ia o
i le whamavau. And everybody say amen. Taua tuile taiao, taua tuile polo whamaoni, ia via oe. Taua tuile taiao, taua tuile polo whamaoni, ia via oe. Taua tuile taiao, taua tuile polo whamaoni, ia via oe. You may be seated. Atu walalo mai lalo, tuinatu veletusi.
Tose time ya te tau